Сәлеметсіз, менің есімім Балқия Балтабай. Мен Ислам шеңберіндегі кәсіби психологпын. Психологияда тәжірибе жинап жүргеніме 15 жылдан асты. Дипломированный кәдімгі психологпын. Және осы салада Ислам шеңберінде психология, қарым-қатынас, ақша, денсаулық мәселелеріне және арықтау психологиясы бойынша түрлі курстарым бар, сабақтарым бар. Және дәл осы менің YouTube каналымда сіз түрлі неше түрлі еш жерден кездеспеген ерекше менің курстарымды, эфирлерімді, фишкаларымды, техникаларымды ала аласыз. Және бір ерекшелігі менің каналымда барлығы Ислам шеңберінде. Менің каналыма подписканы басып, үнемі осы каналдан жаңалықтардан қорғалмау үшін звонокты басып қойыңыз, ә?